Zo Revelation channel clear tu song te ma sa in che bai ve kule tun tu ma hian Mizo te na kan lo man thin Rimawi Hmanruate kan soidona heng Hmanruate sang te hi kan sian ngai lo po nual kan ringa kan lok pui ngai ka bai sa ya athluk hi har de hleka athluk dik jok sia kan omani chon comments lama il shil sia ila acha ame kan tong kau chia chuan khuang lova chai ang ti kan neya hei hian Rimawi kan ngai na zia le Rimawi tel lova kan nuna kim lo zia atilang le kan lungai in kan zaya kan hlimnia kan zai boka kan na thona kan zaya fe konga po kan zai thowa Rimawi le zai kan ngai na hian la thatak tak min pe a hei tho hian nam hlim thei taka min siam ani khovela nam sang te hian an ma ni nam Rimawi an nei thewa nam upa chuan Rimawi an nei ma a Rimawi Hmanruate an hausa deuh nge thin nam mol le no pang tak nia siat Rimawi le Rimawi Hmanruate lama lo hausa tak po an ombok mishing te hian engtik lai atangin nge Rimawi kan nei chan ti hi siat thei ani lo daruina chuan ramsa sham atanga kan zir ani aringa ru so thung chuan okisang sanga chong ho te atangin Rimawi hi alo piang ni in aringa zir tu then kha chuan chong kan zir rualin rimanga in biak na hi a in tran ani aring Rimawi Hmanruate hi lungsia man hun lai vel dai to khan mishing te hian kan nei ni in an ringa thil lui lai chuak tu ten Rimawi Hmanruate an lei chhuah chu kum sing thum lai upa ni in an ngai hriat chian china chuan ai gupta mi ten Rimawi Hmanruate an mangma hlea BC sangli vel khan pheng long ham an ching to ani heprai te po in Rimawi Hmanruate sang an nei ma le lal davida hun lai BC zakwa somnga vela po khan langsar takin an mang to a Juda historian lar tak Josephus soidan phei chuan Solomon temple sak thara khan totorot nuai ni le zai pol kor nuai ni lai a ani ati Mizo te hian ma khosang atangin Rimawi Hmanruate kan hla te hi kan lo nei to nge ya eng hun lai atangin nge kan lo nei chana eng tin nge kan nei ti chu choidon na mai lo chuan hriat a har hle kan hla te le kan Rimawi Hmanruate keima ni siam ve thei mai ho te hi ni tina kan mu le kan hriat thil siam dang te Rimawi atanga zoi kan nei chho aniang ti chu rindan pakhat ani kan pi le pu te kha mun khata rei tak omlova mun dang a pem kwal thin annia anni tin hun man na tam ber chu ngo hnuai le luidung te annia pop music le rock music ni lovin ran nung chi sang sham le ram sathom te thli in thil a chem rik le lui tui luang ri her te chu ni tina an Rimawi ngai thlak thin ani ngo pui chhai tu safa sang te sham chu Rimawi ro pui atlinga manlai atang to in nam sang ten thil siam dang te zai le shamri atangin Rimawi an lo mu chuak to thin heng Rimawi te hian Mizo ril rem zong tak thluk nem fan rai hi a hring chuak ni ngei turani pulal kholiana chuan Mizo la thluk le dar hla lo chhuwa dan ni a chui don na hetiang hian ngai nom takin a soi Mizoram ngo bel tu safachi khat lungkwai taka sham thin zanre le jing tiana te chhun lai le tlai lama te po sham thina oma chu sawa chu ri in anglo ri in hnai vai te rem khom mangin a sham thina a sham ri in Rimawi asiam chu thluk nei tongkam me bel neya siam sakin thang fen pa bop antia darburi in chhon ri in hnai vai te hi thang fen pa bop sham atanga cher chhuah ani mel khop mai darbu in thang fen pa bop han tumla a in chhon hi an siam chuak alo ni hi male iti mai thayang ti in Mizo te Rimawi Hmanruate khat hi chu kan siam thiam lo nam dang siam sa kan nei ania eng hun lai atangin emo khoi mun kan om lai atangin emo chuan kan lo chhom ve ni ngei turani
eng tik hun lai atangin nge kan nei chan hriat a har to a eng po ni se kumzabi som atanga som pathum borvel barmarama kabo phai zola kan omlai khan tun thlenga kan rimoi manro nei then khathi chu kan nei to ni in arin thei kumsang kha zakwa somthum pasari khan mizo te khopui lui tia soive fauchin khampat bula lalzaman dar chi sang sang panga alai chuaka chungte chu mizo dar bu le dar chi sang sang te nen hian adang chuang lo kan rimoi Hmanruate hi a then chu keimani siam ania thir lam Hmanruate ero hi chu namdang siam kan lei chhon an ni kan ti kan soi to kha kan kut chuak then khatte po hi kan om to na lama tanga kan en to na kan chom ani mai thei chai narama tanga kan chom thlak ani lo po in baramarama kan chen lai chuan kan mang to nge ni in asiat India ram le khothlang lam ram changkang te rimoi Hmanrua nen khai khin chuan mizo te rimoi Hmanrua chu atlemin amol hle mizo te rimoi hi chi thuma a then phok thaya chungte chu vuak chi striking instrument te ham chi wind instrument te le shui nei string instrument te anni hengte hi chip chiar zokin hansoila Mizo Rimawi Hmanruate vuak chi te kun ni wang thla le puipun na sang sanga Rimawi Hmanruate kan man tamber chu a vuak chi ania chungte chu khuang chi sang sang dar chi sang sang beng bung seki le tal kuang te ani khuang hi mizo te Rimawi Hmanruate chai le puipun na tin reng mun poimo taklua thin tu ania thing korong aton tona savuna tuam ania alen dana zirle a seidana zirin ming sang sang wa ania khuang lian deuh chu khuang pui ti ania ate deuh chu khuang te ti ani le maya khuang pui le khuang te in kar velami chu khuang lai ti ania mizo khuang hi a seivak lova tlema khuang seive deuh an nei chu kol khuang ti ani khuang hi Rimawi Hmanruate an nei masak ber pol ani arin om lian ming thanga phei chuan chaina rama omlai atang dai to in khuang hi mizo ten an lo ching to ani aring nam sang sang te hian ma ni nam khuang an nei deuh chawa na a kho chak lam ho hian khuang hi an uar zuala khuang pui phei hi chu kho chak ho angin kho thang lam ram ten an uar ve lova chu wangin tun hnai maya kan chin ani arin om lo hle khuang hi mizo man lai Rimawi Hmanruate kumzabi somni na le somni pakhat na thlenga langsar taka kan lamman zui om chhun ani tunma chuan sa khothila poimo na anei vak lova tunlai huna ero chuan biak in tina a oma sa khothil ti na mun sang sanga khuang tel lo chuan kan chai ngai talawani tunlai mizo leng khom zaina a chuan khuang pui le khuang te vuak dun anita dar mizo te Rimawi Hmanruate langsar tak dang chu dar chi sang sang ani dar hi chi sang pathum a oma chungte chu dar khuang dar bu le dar mang te anni dar khuang hi alena wanga dar khuang te ania aman atam thama minaran nei phak ani lo chu wangin hausak te na Hmanro pakhat ani thin man le mola tan po manani man le mol anin landonin mei chenu le palam ten manatan dar khuang an ngiat tlat chang a om thin dar khuang hi hun sang sanga an tum thin mi an thi in dar khuang an nei chuan an tuma salulom na le ralu ai na te chon le lam na ate an tum lua thin chong vungi thi tuma chong vungi nu le chong vungi pasala nu intra elna khanin hedar khuang chanchin hi alo langtela hetiang hian chong vungi man tame thi ka pe ka du lova dar ka pe ka du lova kandar huai kher in ngen le chong vung man tam sum luani ti in an lo phwani darbu hi dar ri thum ri in tong thatak te a hova soina nia dar khuang angin alai apong thaya apong lo thei boka dar khuang le dar mang in karmi dar lai ani dar bu hi mi pathumin antum thina atum thiam then khat chuan ma ni nan tum bok
dar bu atum tur dar la chi sang sang a oma heng te hi kan la upapol takan ni dar hla hi ming nei ringot po som panga lai oma ming nei lo hla dang tam tak po om ve ni dar bu hla alar tak chu lian do te u naw thon thuwa an hla kha niya lian do te u naw dar zenge in tum dar zeng ma kan tum love lian do bur sete kan tum ti kha dar bu manga sakchi dar bu hla ani beng bung Mizo Rimawi Hmanruate dang le chu beng bung ani sa pin xylophone an ti ang deuh hi ania thing ban rek tiat vel pathum emo pali emo han khona ri sang siam thei tura an ker khuar deuh ania vaiza le khom matwai te hi an mang du deuh bika atum tu tur chu a thut hluanga arik danin tutin arem tlara darbu ang devin an khong ri ta thina ni ari azoya mitam zinga tumchi ani lova zaipui chi po ani vaklo dan naranin meichia ten an hun ola an tumchi talkuang siam dan chu bengbung siam dan ang dewania amai ro chu talkuang chu thinglian pui pathum aker khwar dan in tiat lo ania chu wang chuan ri in tiat lo ri thum do re mi asiama awak fung tur thing tuai an suya han vuak chuan ari ring thei ve hle talkuang hi kho chunga an lalut ngai lova ko chhuah lungdo a an mut ro maya adu du in an vuchin lalle mi tha ten lung an do nia an tum thin Rimawi Hmanruate chu ani ve nge ya han zai pui chiam chi chu ani lo seki sechal ki korong pani azum lama vona khonri khi Rimawi Hmanruate khonri chi ani veya darbu le Rimawi dangkara hun bi vongtu atan khonri thinani Rimawi dang til hau lo po in an zai pui bok chepcher Mizo te hi zai ngai na tak kan niya lo lama fe na nula le tlangwal in lom ho chhun chol thlam tlai tla na lim takin an zai ho thina zana nula rim na atele thian za ho khom na to chuan an zai zel maya chutianga an zai chuan an bul na ya chai che le suan kolte mabung le khonrik thai apiang an khong ria chu chepcher an timai thin Rimawi Hmanruate ngai ani hau lo na a Rimawi an chu ve fo thin ani aham chi wind instrument lam en leila Rimawi Hmanruate aham chi paruklai oma chungte chu rochem tumphit mau to torot phenglong bu changkuang le na tum te ani rochem hi Scottish ho bek piper le Chinese house nak ang deuh ania bur an rekwa a chuta chuan maute a seidan le alen dan song in anglo amor sa thlau dewa tan pathum emo paruk emolai an vua maute vaibel don tiat vel pakhat chu seide ubika chu aham na ani achang bul dewa anjai thema kuzung chang ni chendon lain anti hi ka athler to pa samzain emo thangchungin emo ankama tlemte in a hi kha akang dewa chumau them chuan ri asiama aham na a chuan an han hama maute ko sang chu kutzung tangin an kha pa ari avung thur maya amoi hle tumphit chu maute chang khat inlen lei pathum in sei lei deuh leka tan shoya phuar khom ania amor chu tui angin an sa thlawa amora chuan an han chema richi sang te chu om zenein la saknan an mangthin serle sang thila te ralulam na ate chuan an tum ve nge thin mau to torot mau in len hlei tam tak zom khomani alian deuh kwa aleng tok chia an holluta chutiang zel chuan ate zokin an zom chhong zela ate ber chu kutzung puitiat vel chau ania alian lam mora chuan atlang ar atan bur tan bun an vua lam khat don lai sei ani thin a mor te lam atang chuan an han hama a ring theile hamrik ania hlasak pui chi ero ani lem lo
ram ria na a sa chuak tur au nan an mang thin pheng long hi mau te asiam ani a nam sang sangin pheng long hi an nei loma mizo pheng long chu atira chuan kothum chau naya siam ania koruk naya siam nuwa chuan lasak pui theih tak alo ni ta ani na tum thing na the a hamrik ania atum thiam deuh chuan eng na po an ham theina a thing na nem deuh hi ham anwam bika ashana siam angai lova chhuah wana tlangwal te rimoi man ro man thei ani atum thiam chuan la eng po an sak pui thei shui nei chi string instrument lam lo en leila shui nei chi rimoi Hmanruate hi chi thum chau mizo te hian kan neya chungte chu chingchang lem loi le tui dar te ania chingchang mizo chingchang hi violin nen apian hmang a in ang hle bur hi akiar laya antana ahnun lo lam chu saphingin an tuama a nge nan akha to ka atlang kwal velin mau chang sui mumin an kheng het tlata bura chuan angul tur vai thangul tiat vel mau chang sui an hol tlanga a mor ve a lin thei turin an siama thangchung zai in tiat rol thatak an thlanga chu an thlungta a tlemin an kam kanga thangchung zai thun marpang chu mau anna mi fai pencil tiat vel nem deuh hleka sui mangin an tum donin silin ngun takin an lia khuah ari a thadu anti thangchung zai chu an no khan alo ria chu kuzung changin an khapa ari ringvak lo na a ari moi ve le lem loi hi mau them zung chang tiat vel zung chal chen vel a siam ania mau them chu chemte mor zumin an zai a an pir chuaka sin takin an zai chu an siama mau them mor ton tona chuan shuin an hlinga akam phei zongin an muama hain zoite te in se beta shui an lin chu an han phi nginga ri aron siam ta a chumiri chu athum le afiak te arik theinan ka in an thununa la an sathayani ari aring lo hle na a amoi du hle tui dar hei hi roching emo ronal emo in an siam thina rochang khat chu chemte siamin apang an pir chuaka an timama shui thlun ang alaunia shui thum an siama a shui chu molin an kam kang dewa aseilam a insen lo dewa chu wang chuan richi sang asiam theita a kutin an kheu rimai thin mau chingchang an tibok thin ole vuak chi rimoi kha bengbung ti lo chu puipun na le a hu hawa zaina a man thin ania chuti lain shui nei chi te ero hi chu mi malung len na hnem ani de vek thunga ham chi rimoi Hmanrua paruk zinga pani te ti lo chu a hu hawa zaina a man chi bok ani heng rimoi Hmanrua te hi thang thar te zinga alar lo tial tiala indo pui pani na ma dewa chang khan holo gitar lo chuaka chu rimoi chu mizo tlangwal ten an ngai na a antum thiam vekamoti tur khopin alar ta a mizo kutlang no na mun poimo tak alo lo ta ani mizo te hian kan rimoi Hmanrua te minga kan choina sa a keini anga rimoi Hmanrua minga choina sa hi khovel namdang jinga hian omve takmo dar le khuang hi kan choi tam zuala en tirnan dar kunga dar lira dar loma tiangte khuang liana khuang tu a khuang loma ti te tin rimoi remte rimoi ri le zai ti te hi kan choi tam hle boka en tirnan Joseph zai ming thanga ti te zai kunga zai nuna zai than pui ti angreng te tin rem ti po zai rem moya zai rem thanga ti angte tin ri ti po rimoya riliana zai rimoya ti angte kan mangna sa ni kan tong kau chia chuan khuang lova chai ang ti kan neya hei hian rimoi kan ngai na zia le rimoi tel lova kan nuna kim lo zia atilang hle kan lungain kan zaya kan hlimnia kan zai boka
kan na thona kan zaya fe konga po kan zai thowa rimoi le zai kan ngai na na hian la thatak tak min pe a hei tho hian namlim thei taka min siam ani.